Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Витесем яланах тирпейлӗ, ӗнесене те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Новый путь хуҫалӑхра ҫулсерен сӗт сӑвӑмне ӳстереҫҫӗ. Инкексен шучӗ чакнӑ пулин те лару-тӑру ҫав-ҫавах кӑткӑс. Яваплӑ службӑсем ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсене сирес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Ялсенчи тариф йӳнӗрех пулӗ, республикӑра ӑпӑр-тапӑр турттарса тухнӑшӑн тӳлемелли ҫӗнӗ хак ҫирӗплетнӗ. Культура вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ клубӗ хута кайнӑранпа 45 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Пӗлтерӗшлӗ документра ҫӗршыв пуласлӑхӗ патшалӑхӑн тӗп аталану ҫул-йӗрне, пулас улшӑнусене палӑртрӗ. Аслӑ Пухӑва Федераци Пухӑвӗн пайташӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, министрсем, регионсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Владимир Путин хӑйӗн сӑмахӗнче кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан кӑткӑс ыйтусене хускатрӗ. Вӗсем сывлӑх, вӗренӳ, строительство, экологи, экономика тата ытти тытӑмсене пырса тиврӗҫ. Улшӑнусен тӗп тӗллевӗ – ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси. Ача пурӑнмалли укҫа шайне ик хут пысӑклатмалла. Ача инвалид вӗсене пӑхма вунӑ пине пысӑклатмалла. Пенсионерсене ыттисене те пурне те унта 20 квадратный метр налогне хывмаҫҫӗ. 20 квадратный метртан пысӑкрах та хваттер, вара ҫав юлнӑ метрсенчен налогне илеҫҫӗ. Ҫак 20 метр юлмалла терӗ, анчах кашни ачашӑн тет ҫемьере вот 5 квадратлӑ метр тата хушса хуратпӑр та вара чӑнах та нумай ҫул ҫемьесем вӗсем ҫак налога тӳлеме те пӑрахӗҫ. Ипотека пӗтӗмӗшпех 6 процентран пысӑклатма кирлӗ мар терӗҫ. Камӑн чӑнах та ачасем унта нумай, вӗсен льготы пулмалла та. Халь 3 ҫул хушши ҫеҫ ипотека льготне вӗсене ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Вӗсем каларӗҫ, виҫ ҫул мар, пӗтӗмӗшпех тет, пӗтӗм хваттер укҫине тӳлесе пӗтеричченех льготӑсем вӗсем пулмалла терӗҫ. Уйрӑммӑн илсен, ялти тухтӑр федераци программине улшӑнусем кӗртмелле. Патшалӑх пулӑшӑвне малашне аслӑрах специалистсем те тивӗҫме пултарӗҫ. Унпа пӗрлех ҫӗршыв ертӳҫи 2020-мӗш ҫултан ялти вӗрентекен программа хута ямалли пирки каларӗ. Аслӑ пӗлӳ илсе ялсене таврӑнакан специалистсене ҫитес ҫултан пӗрер миллион тенкӗ пама тытӑнмалла. Ял хуҫалӑх ҫитӗнӳсене те палӑртрӗ, экспорт пирки те нумай каларӗ, мӗншӗн тесен пирӗн экспорта ӳстермелле. Пирӗн Чӑваш Республикинче те зам вӑл кӑтартусем питӗ япӑх мар, ну 23 миллион доллар эпир экспорт тӑватпӑр паянхи куна. 2024 ҫулта 46 миллион тенкӗлӗх экспорт пулмалла. Ку вӑл икӗ хут ӳстермелли, ҫӑмӑл мар, но анчах та пирӗн хуҫалӑхсем, эп шутлап, вӑл тӗллевпе вӑл тӗллеве пурнӑҫа кӗртеҫ. Ҫавӑн пекех бизнеса ура хуракан чӑрмавсене пӗтермелле. Хальхи вӑхӑтра усламҫӑсемпе йӗрке хуралҫисем хушшинчи хутшӑнусем кӑткӑс. Владимир Путин тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсемпе пулса иртнӗ пӑтӑрмаха та тимлӗхсӗр хӑвармарӗ. Пурӑнма май паракан чи сахал укҫа виҫине ӳстернӗрен ватӑсем иртнӗ уйӑхра социаллӑ тӳлеве илеймен. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерсе ҫӑмӑллӑха кашни ҫынна ҫӗнӗрен шутласа памалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Раҫҫейре фельдшерсене тӑххӑрмӗш класранах хатӗрлеме пуҫлакан ятарлӑ программа пурнӑҫа кӗртӗҫ. Сочире иртнӗ инвестици форумӗнче правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ҫапла хушнӑ. Кун пирки ӗҫлӗ ҫӳреве пӗтӗмлетсе республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Форумра чылай пӗлтерӗшлӗ ыйту хускатрӗҫ, вӑл шутра ҫынсен ӗмӗрне вӑрӑмлатасси пирки. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов палӑртнӑ тӑрӑх, 2030-мӗш ҫул тӗлне ҫыннӑн вӑтам ӗмӗрӗ 80-ран иртмелле. Унсӑр пуҫне 2024-мӗш ҫулччен 2300 ытла ҫын пурнӑҫне упраса хӑвармалла. Форумра сывлӑшӑн чӑн малтан кашни хӑй яваплӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах медицинӑри йывӑрлӑхсене асӑнчӗҫ. Ача ҫураласси чакни. Кадрсем ҫитменни тата ытти те. Унсӑр пуҫне ялти сывлӑх сыхлавне тимлӗх уйӑрмалла. Татьяна Голикова вице-премьер пӗлтернӗ тӑрӑх, фельдшерпа акушер пункчӗсене ӗҫлеме вырнаҫма патшалӑх программисемпе хавхалантарма пӑрахӗҫ. Шел пулин те, укҫа илнисем те вӑхӑт иртсен ялта юласшӑн мар. Ҫавӑнпа кадр ыйтӑвне татса памалли урӑх майсем шырамалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре сӗт ытларах суса илме пуҫланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан сӑвӑм 2% ӳснӗ. Пӗр ӗне иртнӗ уйӑхра вӑтамран 455 кило сӗт антарнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем, фермерсемпе ял ҫыннисем пӗтӗмӗшле 24 пин 500 яхӑн ӗне усраҫҫӗ. Талӑкри вӑтам сӑвӑм 14 кило та 600 грампа танлашать. Элӗк районӗнчи «Новый путь» хуҫалӑх республикӑра сӗт суса илессипе ҫулсерен малтисен йышӗнче. Кунта мӗнле майпа кӑтартусене лайӑхлатаҫҫӗ, Ирина Николаева каласа кӑтартать. Мальвинӑпа Мимоза хуҫалӑх рекордсменӗсем. Вӗсем талӑкне 50 литртан кая мар сӗт параҫҫӗ. Пӗрре пӑруланисенчен вара Глорияпа Самара кӑтартӑвӗсем тӗлӗнмелле. Вӗсем 38 литр антараҫҫӗ. Новый путь хуҫалӑхра пӗтӗмӗшле 1500 ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх, 460-ӑшӗ сӑвакан ӗне. Выльӑхсене меллӗ пултӑр тесе тӗрлӗ ялта виҫӗ сӗт-ҫу комплексӗ хута янӑ. Пирӗн ӗҫ вӑхӑчӗ 5 сехетрен пуҫӑнать. Дояркӑсем пиллӗкре килеҫҫӗ, пилӗк ҫурра ӗне сума лараҫҫӗ. Пӗр дояркӑн алӑ пуҫ шутланса тӑрать выльӑх. Ҫасене пӑхса тӑрас пӗт, чирлӗ, вӑхӑтра чуптармаллине, вӑхӑтра сумалли веҫех вӗсенчен килет. Пӗр фуражнине пуҫне шутланать 25 литр талӑкне. Мӑн Шӗвӗшри сӗт-ҫу ферминче талӑкра 5 тонна яхӑн сӗт суса илеҫҫӗ. Ӑратлӑ ӗне выльӑх ӗрчетессипе ӗҫлекен «Новый путь» хуҫалӑх ҫитӗнӳ ҫулӗпе ӑнӑҫлӑ утать. Сӑвӑм пысӑк пултӑр тесе ҫителӗклӗ те паха выльӑх апачӗ хатӗрлесси тӗп вырӑнта. Сӑмах май, ҫулларанпа ӗне чӗлхи ҫине мӗн лекнине ҫамрӑк зоотехник Регина Михайлова палӑртса пырать. Чӗмпӗр облаҫӗнчи хӗре Шупашкарти ял хуҫалӑх академине пӗтерсен кунта ӗҫлеме чӗннӗ. Пурӑнмалли кӗтеспе те тивӗҫтернӗ. Хуҫалӑхра пӗр ӗне пуҫне 59 центнер ытла паха апат пӑхса хунӑ. Апатне эпир кормоспейспа паратпӑр. Вӑл ӗнтӗ монокорм шутланать. Унта это сенаж, силос, авӑртнӑ тырӑ, утӑ, мел, тӑвар веҫех кӗреҫҫӗ. Витаминне те, патӑккине те хӑйӗн виҫипе пӗлсе паратпӑр. Выльӑха мӗнле пӑхса тӑни те сӑвӑма витӗм кӳнине тӗпе хураҫҫӗ кунта. Витесенче яланах тирпейлӗ. Ӗнесем хӑйсене мӗнле туйнине асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Лайӑх ӗне пуласси пӑруран килет. Мӗн ҫуралнӑранпа эпир вӗсене вакцинацисем тӑватпӑр, прививкӑсем тӑватпӑр. Хыҫҫӑн ҫитӗнтеретпӗр, пӑру пулать. Вӑхӑчӗ ҫитсен уйӑх, 14 уйӑх патнелле эпир вӗсене чуптаратпӑр. Чуптарса Вот ҫав та питӗ вӑйлӑ влиять тӑвать. Каран мӗнле пурланнинчен тоже питӗ вӑйлӑ мӗн парать. Хыҫӗ пӑрахни те ҫавӑнтах кӗрет. Новый путьре хӗлле те, ҫулла та сӑвакан ӗнесен йышӗ пӗр шайра. Мӗнпур выльӑх харӑссӑн пӑруламанран ҫулталӑкӗпех сӑвӑм пӗр пек. Паллах, ҫынсем хӑйсен ӗҫне яваплӑ та тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлани те хуҫалӑха аталанма май парать. Сӗте вырнаҫтарассипе йывӑрлӑх ҫук. Чӗртавара пуҫтаракансем килограмне халӗ 20 тенкӗпе туянса каяҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов. Тӗп хулари Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче ӗнер КАМАЗ хирӗҫле ҫул урлӑ каҫса кайса юпа ҫине пырса тӑрӑннӑ. Инкек водителӗ япӑх пулнипе сиксе тухнӑ. Авари самантне ертсе пыракан автомобиль видеорегистратор ӳкернӗ. Телее, КАМАЗ ытти машинсене тата ҫынсене сиен кӳмен. Чӗри тапма пӑрахнӑ арҫынна ытти водительсем пулӑшма васканӑ. Ӑна кабинӑран кӑларнӑ чӗрине ҫӗнӗрен тапратса яма тӑрӑшнӑ, хӑвӑрт ҫитнӗ медиксен аллине панӑ. Апла пулин те шофер пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман, вӑл вара япӑх пулнине туйса КАМАЗа хӑрушсӑр ҫӗре пӑрса яма ӗлкӗрнӗ тесе калаҫҫӗ. Автотранспорт пассажирсене турттарнӑ чухнехи хӑрушсӑрлӑха уйрӑм тимлӗх. Юлашки вӑхӑтра республикӑри тата ун тулашӗнчи ҫулсем ҫинче пирӗн регион автобусӗсемпе пулнӑ инкексем нумайланни пӑшӑрхантарать. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас, ҫул ҫинче пулакан пӑтӑрмахсене сирес ыйту тавра ятарлӑ канашлура калаҫрӗҫ. Унта прокуратурӑра, Шалти ӗҫсен министерствинче, Транспорт министерствинче, патшалӑх автоинспекцинче ӗҫлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Республика прокурорӗ Василий Пословский ертсе пынӑ канашлура малтанах патшалӑх автоинспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтӗр Чӑваш Енре пулнӑ аварисем пирки пӗлтерчӗ. Инкексем 9% чухлӗ чакнӑ пулин те унта вилекенсен шучӗ 2017-мӗш ҫул шайӗнчех юлнӑ. 18-мӗш ҫулта 162 ҫын ҫул ҫинче пирӗн ҫак айӑпсенче вилнӗ. Анчах та пӑхсассӑн ултӑ ҫул эпир ҫак снижение аварийӗсене туса пынӑ. Автобуссем пӗлтӗр 104 хутчен аварие лекнӗ. Вӗсенче 19 ҫын вилнӗ, 172 аманнӑ. Шупашкар районӗнчи Карачура ҫывӑхӗнче юпа уйӑхӗнче пулнӑ аварире харӑсах 12 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна Чӑваш Енре 16 инкек пулнӑ. Пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 23 суранланнӑ. Нарӑс пуҫламӑшӗнче микроавтобуспа Мускава ӗҫлеме кайма тухнӑ виҫӗ чӑваш ҫынни Владимир облаҫӗнче КАМАЗпа пулнӑ аварире вилнӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вара Канаш районӗнче Маяк ялӗ ҫывӑхӗнче КАМАЗпа микроавтобус ҫапӑннӑ, виҫӗ пассажир аманнӑ. Йывӑр тиевлӗ транспорт водителӗ инкек пулнӑ вырӑнтан тарма хӑтланнӑ, анчах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх пайӗн инспекторӗсем ӑна тытса чарнӑ. Канашлура кашни ведомствӑн ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетес, аварисен шутне чакарас тесе хӑйӗнчен мӗн килнине пӗтӗмпех тумаллине палӑртрӗҫ. Прокуратура халӗ тӗрӗслевсем ирттерет. Ҫак вӑхӑтра лицензи пуррине, ӗҫ режим еплерех пӑхӑннине тӗрӗслӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫула тухас умӗн автотранспорт юсавлӑ пулнине уйрӑм тимлӗх уйӑрӗҫ. Хулара е республика тӑрӑх, е Чӑваш Ен тулашне тухса ҫӳрет, ҫирӗп тӗрӗслевсем пассажирсене турттаракан мӗнпур автотранспортпа вӗсен хуҫисене пырса тивӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова. Ялсенчи ҫӳп-ҫап тарифӗ мӗн чухлӗ пулӗ тата Кӗҫӗн Шетмӗри культура ҫурчӗ юбилее мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илнӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпех пулӑр. Многие хлеб печь умеют, да немногие старинным рецептом владеют. Секрет его надежно хранится, а сила в трех видах муки таится. Для бодрости – льняная, для пользы – полбиная и для вкуса – ржаная. Про такой хлеб издавна в народе легенды слагали, а мы его хлеб посадный назвали. Петровский на страже качества. Ырӑ вӑхӑт пултӑр ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинат. Нарӑсӑн 21-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах юр ҫӑвать. Етӗрнепе Ҫӗмӗрлере вӑйланать. Ҫил кӑнтӑр енчен ҫеккунтра 5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре пӗр градус ӑшӑ, Шупашкарта та пӗрре ӑшӑ. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 739 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 91% таран. Тӗнче касса ҫаврӑнмасӑр ҫавра телей мӗнне пӗлме ҫук тенӗ ӗлӗкхи ҫын. Чипер юлӑр, ҫанталӑк ҫинчен ан манӑр. Компания Теплэко – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплэко быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 кВт в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Только с 20 по 24 февраля в Чебоксарах финальная распродажа от Росмех, ДК тракторостроителей. Нарядные открытки на 8 марта с участием вас и ваших детей. Фотограф Студио. Новая весенняя фотозона. Наряды для девочек. Отдача фотографий через 3 дня. По желанию открытки можно напечатать. Торопитесь, фотопроект будет идти только 2 и 3 марта. Запись по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши красивые фотоистории. Только качественное собственное производство и современное оборудование говорят о вкусе полуфабрикатов Вурнарского мясокомбината. Только натуральное, ничего лишнего. Требуются арматурщики, плотники, шлифовщики и монтажники щитовой опалубки на монолитные работы в город Нижний Новгород. Вахта, заработная плата от 50 тысяч рублей. Телефон 8 917 678 54 59. Дни детского здорового зрения в салонах первой оптической компании. С 22 февраля по 20 марта бесплатная консультация детского офтальмолога для вашего ребенка. Обязательная запись по телефону 44 02 30. Санаторно-курортный комплекс «Волжанка» приглашает пройти семидневные программы очищения и оздоровления организма. Квалифицированный медицинский персонал проводит диагностику и лечение на современном оборудовании, а комфортные номера и загородная атмосфера быстро и эффективно восстановят силы. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Только с 20 по 24 февраля в Чебоксарах. Финальная распродажа от Росмех. Мутон от 6 тысяч, норка от 40 тысяч рублей. ДК тракторостроителей. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ял ҫыннисем ӑпӑр-тапӑр илсе кайнӑшӑн 20% сахалрах тӳлеме пуҫлӗҫ. Чӑн та ҫакӑ район центрӗсенче пурӑнакансене пырса тивмӗ. Ҫӳп-ҫапа пуҫтаракан регионти оператора ҫакӑн пек йышӑну тума хушнӑ. Чӑваш Ен строительство министерствинче халӗ ку енӗпе нормативсене улӑштараҫҫӗ. Ялсемпе хуласенче мӗн чухлӗ ҫӳп-ҫап илсе тухнине тӗпчесси вӑраха каять. Ҫулталӑкӑн кашни тапхӑрӗнче хӗллепе ҫулла, ҫуркуннепе кӗркунне ӑпӑр-тапӑр мӗн чухлӗ пухнине уйрӑммӑн шутламалла. Ҫапла майпа кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче тин ҫӗнӗлле тӳлеме пуҫлатпӑр. Унччен ҫӳп-ҫапшӑн ялта пурӑнакансене валли урӑх хак ҫирӗплетнӗ. Пропискӑри пӗр ҫыншӑн 60 тенкӗ те 71 пус. Кӑрлач уйӑхӗнчен ҫӗнӗлле шутлама пуҫлаҫҫӗ. Вырӑнти операторӑн ялсенчи 340 000 ҫын тӑкакӗсене саплаштарма пӗтӗмӗшле 5 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Хула ҫыннисен тата райцентрсенче пурӑнакансен малтанхи пекех 76 тенкӗ яхӑн тӳлемелле. Правительство ҫуртӗнче республикӑн тӗп аталану ҫул-йӗрӗн проекчӗсене хӳтӗлессипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикин чылай енне пырса тиврӗҫ. Вӑл шутра монохуласене, сывлӑх сыхлавне, наукӑпа культурӑна, строительствӑна, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, ҫулсем тӑвасси, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ытти те. Экологи тата халӑхсем хушшинчи коопераципе экспорт наци проекчӗсем тавра анлӑ калаҫу пулчӗ. Сӑмахран, Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисене Сӑр юханшывӗнчен ӗҫмелли шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулсерен унӑн шайӗ чакса пынӑран хуласем типпе юлас хӑрушлӑх пур. Республикӑра Сӑрти экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма палӑртнӑ. Ҫакӑн валли ҫывӑх 5 ҫулта 42 миллион тенкӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва шыв объекчӗсене упрамалли проекта кӗртме йышӑнчӗҫ. 2021 ҫулта республикӑра наци проекчӗпе килӗшӳллӗн экспорт стандарчӗ ҫине куҫмалла. Улшӑну экономика тата промышленноҫ тытӑмӗсемпе пӗрлех аграрисене те пырса тивӗ. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑх продукцийӗ 26 ҫӗршыва ӑсанать. Вӑл шутра Китая, Казахстана, Германие, Украинӑна, Азербайджана, Беларуҫе, Таджикистана тата ыттине те. Чикӗ леш енче уйрӑмах Акконд предприяти продукцине кӑмӑллаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ республикӑри аграрисем умне тавар ҫаврӑнӑшӗн калӑпӑшне 2024 ҫул тӗлне 46 миллион доллара ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ку вӑл хальхипе танлаштарсан икӗ хут ҫурӑ нумайрах. Ҫакна пурнӑҫлама регион тулашӗнчен кӳрсе килнӗ чӗртавара тирпейлесе экспорта яни пулӑшмалла, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Онлайн-кассӑсем туянса регистрацилемелле. Ҫӗршывра тӗрӗслевпе касса техникипе усӑ курас ҫӗнӗ йӗркен виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Онлайн-аппаратсем пӗрлӗхлӗ налук тӳлекен организацисемпе усламҫӑсен, пассажирсене тиев турттаракан тата халӑха ытти ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен предпринимательсем пулмалла. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, налукӑн патент системипе усӑ куракансен тата мӗнпур тупӑшран пӗрлӗхлӗ хысна тӳлекенсен налук шутне касса туяннӑ расхут чухлӗ чакарма пулать. Анчах кашнин тӗлӗшпе 18 000 тенкӗрен сахал мар. Кассӑсене 2019 ҫулти утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшчен кая юлмасӑр регистрацилемелле. Ҫакна налук службинчи харпӑр хӑй кабинечӗ урлӑ е налук службине пырса тума пулать. Кашни кӗҫнерникун специалистсем хушма консультаци ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех экран ҫинче кӑтартнӑ телефон номерсемпе ыйтса пӗлме пулать. Ял ҫыннисен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех, ҫапах та пӗр-пӗринпе тӗл пулма е пӗрлехи ӗҫ тума халӑх клуба утать. Ҫавӑн пек культура вучахӗ Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗре те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫак кунсенче ӑна хута янӑранпа 45 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Кӗҫӗн Шетмӗре культура ҫуртне ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл спектакль е пӗр-пӗр концерт курма халӑх пухӑнакан вырӑн кӑна мар. Культура ҫурчӗ хӑйне евӗрлӗ ял кӗреки, пысӑк йышлӑ кил тӗпелӗ. Ҫавӑнпа уява алӑк умӗнченех пуҫларӗҫ. Хӑнасене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкартан, район центрӗнчен паллӑ ҫынсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫитрӗҫ. Мари Республикин Звенигово районӗнчи Сидельниково ялӗнчи тусӗсем те кӗнекеменех хӑйсен юррисене шӑрантарчӗҫ. Кӗҫӗн Шетмӗсем ал ӑсталӑхӗпе питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Ку енӗпе йӑласем вӑйлӑ. Чӑваш патшалӑх символӗсен авторӗ тӗнчипе паллӑ художник Элли Юрьев кунта ҫуралса ӳснӗ. Юбилей тӗлне вырӑнти ӑстасен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫ куравӗсене эпӗ яланах хутшӑнсах тӑратӑп. Кунти хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, районта та. Республикӑна ҫитеймен-ха, анчах та ӗмӗтсем пур. Манпа пӗрле кунта Надежда тӑрать, унӑн ӗҫӗсем. Вӑл та яланах хаваспах хутшӑнать куравсене. Эпир унпа яланах кӑмӑллӑ, хаваспах пӗр-пӗринпе калаҫатпӑр. Мӗн ҫитмест пирӗн, мӗн кирлӗ ӑсем ҫинчен те калаҫса илетпӗр. Ҫапла пурӑнатпӑр. Кӗҫӗн Шетмӗре культура ҫуртне 1974 ҫулта хӑпартнӑ. Тӗп тӗллев халӑха савӑнтарасси кӑна мар, ҫынсене пӗрлештересси пулнӑ. Ун чухнех культура ҫуртӗнче ҫамрӑк мӑшӑрсене ҫырӑнтарнипе колхоз ӗҫӗнче мала тухнисем валли илемлӗ уявсем ирттернӗ. Кун ҫинчен пухӑннисем умӗнче культура ҫурчӗн директорӗ Валентина Петрова тухса калаҫрӗ. 35 ҫул ертсе пырать вӑл ялти клуба. Паян кунта юрӑ-ташӑ ушкӑнӗ пур, ачасене тӗрлӗ енӗпе вӗрентекен кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Саламлакансем сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухрӗҫ. Чаплӑ парнесемпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Галина Ефимова ҫитрӗ. Вырӑнти шкул директорӗ Альбина Соловьева культура ӗҫченӗсене ача-пӑча ӗҫне тӑрӑшса хутшӑннишӗн саламларӗ. Кӳршӗри Мӑн Шетмӗсем чун сӑмахӗсемпе пӗрле юрӑ-ташӑ шӑрантарчӗҫ. Шупашкарти Трак ен ентешлӗхӗ ырӑ суннисене ун ертӳҫи Алексей Львов ҫитерчӗ. Ялтан тухнӑ чи паллӑ ҫынсенчен пӗри чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер ҫак ҫурта хӑйӗнпе пӗрле ҫыравҫӑсемпе артистсем килни, ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виталий Петров ҫинчен аса илчӗ, парнесем парса чысларӗ. Культура ҫурчӗ вучахӗ вӑйланса, ҫирӗпленсе пырать. Кашни ҫулах эпир районти, республикӑри пулакан конкурс-ӑмӑртусенче хутшӑнса пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн, виҫҫӗмӗш вырӑнсене яланах илме тӑрӑшатпӑр. Чӑннипех те коллектив ҫав тери пултаруллӑ. Сцена ҫине тухакан кӗҫӗн шетмӗсем те таврари ырӑ йӑласене аса илсе пӗр-пӗрне мирлӗ, лӑпкӑ пурнӑҫ сунчӗҫ. Культура вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Юрий Васильев, Александр Осипов. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.